letak nomor rangka dan nomor mesin Avanza lama 2011 ke bawah ya semuanya. Oke, dari depan aja ya. Nah, ini tueng nomor rangkanya dulu ya. Nah itu dekatnya tangki wiper ini ya, tangki air wiper bawahnya tangki ini, bukan wiper, apa ini, radiator, sorry, radiator, tangki radiator. Nah itu nomor rangkanya ya. Kelihatan ya. Nah itu ya, itu. Sekarang kita ke nomor mesin. Itu ini ya. Itu ya, kelihatan ya di sini. Nah, jadi kalau dari depan sini, ini radiator pentolannya ke kiri sedikit, pas garisnya ini, baut ini. Nah, lurus, nah itu kelihatan. Nah, kelihatan kan? Nah, ya itu. Nah itu. Itu ya, lurus sama ini baut ini. Oke, sip.